Donc nekkini, en tant que président du comité d'éthique du FFS, ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ ɣer dagi, ad wen-id-hedreɣ mebɣir ccwer-is, mebɣir l'autorisation-ines. Yenna-d ihi teẓriḍ a Si Muḥend U Yidir, yenna-d ma truḥeḍ ɣer tmurt, sellem, sellem, sellem ɣef lɣaci. Sellem. Yala d-ittsellim fell-awen. Kra ixeddem dagi yettabaɛ-it. Qqaren-as ur yeẓri ara, qqaren-as ur yeɛlim ara, qqaren-as ur yesli ara d acu iḍerrun i tmurt. Ulac d acu i s-iruḥen ay atmaten. Tura ihi ad kumaṣiɣ lehdur-iw s trumit. Wwḍeɣ ɣer din, yurǧa-yaɣ le chef de la section du FFS local. Wwḍeɣ ɣer din, ttiɣileɣ ḥerceɣ, heddreɣ i yimɣaren n taddart s teqbaylit, nniɣ-asen yakk ay tfehmen. Wwiɣ-tt-id ur tt-sxelleɣ ara akk. Ulac awal n trumit i tt-sxelleɣ. Imi kemmleɣ lehdur-iw, iruḥ-d le chef de section. Yenna-yi-d a Si Muḥend U Yidir. Din ɛzun Si Muḥend U Yidir i yeqqar, mačči Si Muḥend Ameqqran. Si Muḥend U Yidir. Nnan-d a Si Muḥend U Yidir, ma tuɣeḍ-d awal-iw, ma ad truḥeḍ ɣer dagi, d'abord ilaq ad d-tawiḍ astilu yid-k. Yernu ilaq ad d-tawiḍ akarṭabl, yakk as-qqaren yeɣra. Yernu yenna-d ilaq ad sen-d-hedreḍ s trumit. Ma ulac, as-qqaren ur iruḥ ara akk ar lakul. Ay atmaten, ad wen-d-hedreɣ s trumit. Mi cfiɣ d ammas-agi, inṭeq-d yiwen, ur t-ttuɣ ara akk. Yenna-d teẓriḍ, yenna-d le raisonnement-agi diri-t. Acuɣef? Yernu ufiɣ diɣen yesɛa lḥeqq. Yenna-yak teẓriḍ neɣ? Yenna-yak atan l'entreprise privée, ur s-nxeddem ara confiance balak. Atan yuker. Yenna-yak mi tukerḍa, c'est des Algériens. Idrimen-nni yukren dagi ara qqimen i tmurt, mačči ar lxarǧ ara ruḥen. Yenna-yak safi, safi, anef-as ad yaker. Awi-d lḥaǧa, ay atmaten. Yella Imarikan, Imarikan. Imarikan, vous savez qu'il y a de la fausse monnaie, tella la mafia tameqqrant. Sɛan 5% de la monnaie en circulation, les dollars, c'est de la fausse monnaie. La mafia, 5%. Alors j'ai posé la question, nniɣ-as pourquoi vous, Marikan u ma adraka, vous n'avez pas un contrôle? Yenna-yak monsieur Chérifi, le contrôle. Le contrôle coûte plus cher que les 5%. Quand vous allez prendre les municipalités, avant de commencer à vous asseoir, il faudrait faire l'inventaire. Ilzem diru l'inventaire. Wac kan, wac kan. Ne prenez jamais la direction de la municipalité avant d'avoir fait, voir ce qu'il y a dans la caisse, ce qu'il y a comme dette, et cetera. Pour que la population sache que vous avez pris des municipalités qui sont déficitaires, qui n'ont pas d'argent, qui ont des passifs. Il faut que les gens le sachent à partir de quel moment, avec quelle dette. I Nairobi, iruḥ-d yiwen le père, c'est un père, c'est un catholique, père De Falco. Ixeddem, yesɛa yiwet l'association i Madagascar. Ixeddem d igellilen, lḥasun, c'est une association yettɛawanen igellilen. Yeḥka-yaɣ-d yiwet teqsiṭ, yenna-d yiwwas, yenna-d iruḥ yiwen, yeḥka-yas-d akka, yenna-d iruḥ ar winat ar lgici, à la municipalité, yenna-yas, yeṭṭalab lemɛawna, yelluẓ. Madagascar, yelluẓ. Yenna-yas, yerḥem waldikum, lluẓeɣ. Yeṭṭalab dinna i lgici, les fonctionnaires de la municipalité, yenna-yas, lluẓen warraw-is, ur yesɛi d acu ara yečč. D acu i s-d-yenna winna deffir lgici-nni, afonctionnaire-nni? Yenna-yas, a wlidi, uɣal-d azekka. Yenna-yas, ẓriɣ. Alors, le père-agi De Falco, yenna-yak, ẓriɣ neɣ? Yenna-d, ur ẓrin ara belli lɣaci, le temps n'a pas la même dimension pour toi et pour moi. Win yelluẓen mačči kif kif am win ur yelluẓen ara. Ma s-tiniḍ i win yelluẓen ad uɣaleɣ azekka, yuɛer lḥal ay. Ur ssineɣ ara la politique. Cfiɣ, lliɣ, j'étais un bon technicien, un bon cadre. Lḥeqq. Ɣriɣ, ɣriɣ i Fransa, ɣriɣ i Marikan. C'est vrai. Ɣriɣ-tent akk. La politique, oui, Yesseɣr-iyi Racid Ḥalat, sseɣren-iyi les anciens, amek i yi-sseɣren? D'abord, asmi d-kecmeɣ akk les anciens, ad ten-id-adreɣ, xas ffɣen à part, ad ten-id-adreɣ, yella Saɛid Xelli, yella, zik, cfiɣ di 92-nni, ama d les frères Lunawsi, ama d Ṭariq Mira, ama d Nayt Judi, akk wigi xelleɣ-ten, sseɣren-iyi akk, ulac win ur yi-sseɣren ara. Yernu, je suis un bon élève, smeḥsiseɣ, cfiɣ d amassa. Ad wen-id-ḥkuɣ taqsiṭ, pour être, yak ad tfehmem ula d kunwi. Ulac win yessnen xir wayeḍ. Yiwwas, nekk ttiɣileɣ, cfiɣ d amassa, ḥkuɣ-asen-tt-id, ad ttɛawadeɣ dayem. Lliɣ nekk d Benissad, professeur Benissad, nella nekk yid-s. Neḥseb iman-nneɣ d les experts. Yiwwas, arǧu kan. Yiwwas iruḥ-d Mehri, à l'époque, il était secrétaire général, Allah yerḥmu, secrétaire général, premier secrétaire du FLN, inecd-aɣ, yessen-aɣ, yenna-d: "A wlidi, aql-aɣ, je fais un colloque sur le développement économique, ad tḥeḍrem, ad tefkem ṛṛay-nwen." Nemcawar nekk d docteur Benissad, nruḥ. Ur ncawer ara. Nruḥ, nexdem deg unejmuɛ, nettiki deg unejmuɛ, bien sûr, nessen, neɣleb-iten. Mais, imi d-nsellek, deg yiḍ-nni, la télévision, les journaux, le FFS, ata yettiki avec le FLN, tout ça. Oh, yo, yo, nniɣ-as i Benissad, nniɣ-as a Benissad, on a commis une faute. Netta, sur le plan politique, ɣelbeɣ ciṭuḥ. Nniɣ-as, ẓriɣ. Nniɣ-as, moi, je m'attendais, lḥeqq. Je savais que la direction du parti a convoqué. Azekka-nni, sawin-aɣ-d. Nniɣ-as, yenna-d Benissad, ruḥ weḥd-k. Nniɣ-as, weḥd-i ad ruḥeɣ. Nniɣ-as, ad tedduḍ. Ndukkel-d à la direction du parti, lweqt-nni, waqila d Saɛid Xlil qui était premier secrétaire. Il y avait Maḥyu, il y avait, Allah yerḥmu. Yeqqim kan akka Saɛid Xlil, lbiru, kni, yedker-iyi-d akka Benissad, yak ad kecmeɣ. La direction. Ruḥeɣ kecmeɣ. Ur ǧǧin akk ad neqqim. Xlil Saɛid yenna-d, kečč i d l'expert. Nniɣ-as, ad ɣ-tsemḥem. Nniɣ-as, neḍlem, neḍlem, neḍlem. Yenna-d ulac ssmaḥ. Mačči ssmaḥ. Yenna-d vous êtes dans un parti neɣ dans une académie. Yenna-d, vous êtes comme des gosses instrumentalisés. Ah, il fallait, ẓriɣ ara, finalement, ẓriɣ ara, ma d l'avertissement kan, en tout cas, waḥed, sin wagur neɣ tlata wagur, ulac win i ɣ-yesliɛin. Xas ad nruḥ ar din, ulac. Finalement, semḥen-aɣ. Semḥen-aɣ.